Betulkah talak Talak, cerai Sesuatu yang paling dibenci oleh Allah Berdasarkan hadis Abadul halali ilallahi talak Perkara halal Perkara halal Yang paling dimurkai Allah adalah talak Hadis riwayat Abu Daud dan Ibnu Majah. Pertanyaannya. Abadul halali inda Allah atau ila Allah at-talaq. Perkara halal tapi sangat dibenci oleh Allah adalah talak. Cerai. Cerai. Kata ulama tafsir, kata ulama hadis, hadisnya sahih. Talak adalah sesuatu yang halal. Di sini keistimewaan Islam kalau agama lain kalau tak salah Kristian dilarang menceraikan isteri. Tak, dalam Islam ia adalah halal. Namun demikian Namun demikian Allah murka. Namun demikian hadirin dan hadirat bila Allah murka Sedangkan talak itu dibenarkan. Itu sebabnya kata para ulama hukum talak ada tiga. Hukum cerai ada tiga. Yang pertama wajib cerai. Bila ternyata terjadi syiqaq. Perbalahan antara suami isteri. Sehingga perlu mereka didamaikan oleh wakil suami dengan wakil isteri berbincang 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 dengan tujuan untuk mempertemukan dua orang yang sedang berbalah suami istri itu tapi ternyata tujuan mereka tidak kesampaian sebab wanita yang ingin diceraikan oleh suaminya itu memang wanita jahat Nah ketika itu wajib diceraikan Sebab hadirin dan hadirat Mendirikan rumah tangga Supaya rumah tangga itu Menjadi syurga Kita kan selalu dengar istilah Baiti jannati Rumahku adalah syurgaku Oleh sebab itu untuk apa disimpan andai kata isteri membuat rumah bagaikan neraka kata ulama fiqah hukumnya wajib jadi istilah sesuatu yang halal paling dimurkai oleh Allah adalah talak itu perlu penjelasan Yang kedua hukumnya sunat atau mandu. Talak itu sunat hukumnya. Bila isteri itu isteri yang tidak taat pada suami. Melas suka melakukan perkara-perkara curang. Tidak amanah. Bukan wanita yang saleh. Hukumnya sunat diceraikan Yang pertama tadi wajib Andai kata Perkahwinan mereka diteruskan Membuat rumah tangga bagaikan neraka Ceraikan Yang kedua sunat bila ternyata istri itu tidak taat kepada suami Ingat ya Hak talak ini Itu di tangan suami Bukan di tangan istri Hak talak itu di tangan suami Dalam Islam Nah yang ketiga hukumnya Pertama wajib Yang kedua sunat ditalakkan Andai kata istri itu tidak taat Dan yang ketiga makruh Makruh Dengan makna dibenci Andai kata Isteri taat Lalu suami ceraikan Allah benci perbuatan itu Walaupun perceraian itu Sah dan terlaksana Jadi tidak sepantasnya wanita yang baik itu diceraikan. Hukumnya makruh. Wallahu a'lam. Demikian atas pembacaan ustaz. Yang kedua. Pertanyaan yang kedua. Perlukah ustaz buat salat sunat tobat setiap hari atau setiap malam? Ketika Qiyamul Lail, Tahajud, Witir, tak lupa buat salat sunat tobat. Tiap malam. Ustaz kira terhadap pertanyaan ini sudah mungkin kali yang kelima Ustaz jawab. Ustaz sudah tulis sebenarnya dalam buku Himpunan Salat-Salat Sunat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Memang ada salat sunat taubat. Tapi para ulama atas arahan Nabi hanya digalakkan salat sunat taubat ini bila kita terlanjur melakukan dosa besar. Bukan setiap hari. Memanglah kita selalu buat dosa. Tapi salat Sunat taubat ini bila kita melakukan dosa besar. Terlanjur. Saat itu sangat baik. Selain daripada memenuhi rukun-rukun atau syarat-syarat taubat nasuha. Zina umpamanya. Rukun pertama tinggalkan serta merta zina. Yang kedua nadam, menyesal. Karena terlalu ikut hawa nafsu. Dan yang ketiga, berazam, bercita-cita kuat untuk tidak ulang lagi zina pada masa hadapan. Nah, setelah itu bila diikuti dengan salat sunat tobat yang terbaik. Minum arak, berjudi, durhaka pada mak bapak, semuanya dosa-dosa besar. Bila itu dilakukan, Jangan lupa salat sunat taubat. Bukan setiap malam. Sebagaimana anjuran dari setengah-setengah ustaz dan ustazah. Juga salat sunat taubat tidak dilakukan secara berjamaah. Dia sendiri-sendiri. Pertanyaan berikutnya, Pak Ustaz, benarkah ada hadis yang sahih untuk menggunakan ayat-ayat Al-Quran sebagai rawatan ayat-ayat syifa? Saya cuma tahu ada hadis guna surat Al-Fatihah. Baru-baru ini Ustaz ada Syekh ruqiyah syar'iyah. Yang Ustaz himpun ada enam itu, Ustaz namakan ia sebagai ayat-ayat syifa. Karena setiap ayat itu ada kata-kata syifa. Seperti umpamanya ayat 82 surat Al-Isra. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Ayat 27 umpamanya dari surat Yunus. Qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum wa shifaa'ul lima fis sudur. Ada kata syifa. Itu sebabnya kata para ulama bukan dari nabi, kata para ulama itu bagus dibaca bila kita ingin merawat sakit yang kita alami atau kita bacakan pada orang yang sedang sakit. Adapun surat Al-Fatihah walaupun bukan termasuk ayat-ayat syifa tapi ia pernah berlaku di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam seorang sahabat merawat seseorang dengan membaca surat Al-Fatihah dan Nabi benarkan. Itu sebabnya dari 12 nama surat Al-Fatihah. Ha, kita dah jelaskan. Esok insya-Allah kita akan bahas surat Al-Fatihah salah satu daripada nama-namanya yang sekian banyak. Surat Al-Fatihah dipanggil juga dengan, dengan Suratul Shifa. Suratul Shifa, surah shifa. Surah penawar. Surat obat. Tu sebabnya kita boleh baca pada air. A'uz bilalimin ya syaitanir rajimin bismillahirrahmanir Alhamdulillah rabbil alamin. Sampai akhir kita beri minum pada anak atau cucu yang sedang sakit boleh. Itu amalan para sahabat. Boleh dia baca pada orang yang sakit. Juga boleh dibaca pada air untuk diminum. Wallahu a'lam, pertanyaan berikutnya: "Pak Ustaz, mohon pencerahan. Sekiranya suami perlu salat duduk di atas kursi, contohnya sebab..." Selepas pembedahan, mungkin pembedahannya itu mungkin pada kaki atau dengan pembedahan itu bahagian apapun lah membuat dia tidak dapat kiam berdiri tegak. Bolehkah suami salat duduk? Lalu diikuti oleh isteri sebagai makmum. Mohon penjelasan Pak Ustaz. Jawabnya boleh. Jangan mentang-mentang isteri boleh berdiri, kiam. Lalu suami salat duduk karena sakit. Lalu isteri jadi imam. Itu ajaran liberal. Sebagaimana yang dulu pernah datang ke Malaysia, namanya Aminah Wadud. Namanya bukan main lagi. Bagus Aminah, nama ibu Rasulullah, Wadud. Juga baik maknanya. Itu orang liberal. Bukan ahlu sunnah wal jamaah. Al-sunnah wal jamaah laki-laki hendaklah menjadi imam bagi laki-laki dan wanita. Laki-laki adalah imam bagi wanita. Bukan sebaliknya. Itu ajaran sesat. Jadi berbalik boleh tak istri menjadi makmum? Sedangkan suaminya karena uzur salat duduk boleh dan sah dan dapat fadilat salat berjamaah sebagaimana yang Nabi sebut salatul jamaah afdal min salatil fadhi bi ah wa isrina daraja salat berjamaah lebih afdal 27 derajat daripada salat seorang-seorang diri Pertanyaan yang terakhir Pak Ustaz Salat sunat isyrak Dapat Ganjaran seperti haji dan umrah Secara sempurna Secara sempurna Secara sempurna Diulang oleh Nabi Sallallahu alaihi wasallam dan juga dapat fadilat jihad fi sabilillah Betulkah Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat yang ustaz tahu berdasarkan hadis yang sahih Yang maknanya siapa yang salat subuh berjamaah di masjid. Lalu mereka berzikir setelah salat subuh. Sampai terbit matahari. Berzikir. Sampai terbit matahari. Syuruk. Dan waktu isyrak. Lebih kurang 17 minit setelah syuruk. Umpamanya syuruk, umpama syuruk jam tujuh sepuluh minit syuruk terbit matahari tujuh sepuluh minit tambah tujuh belas minit tujuh dua puluh tujuh bermula salat sunat isyrak. Isyrak dari kata syuruk. Ada yang menamakan ia adalah salat sunat isyrak. Ada yang mengatakan ia adalah salat duha pada awal waktu duha. Dua-dua boleh. Hanya saja Hadis tersebut mengatakan Siapa yang salat subuh berjamaah di masjid Kemudian Dia ikuti dengan berzikir sampai syuruk Dan telah tiba masa salat sunat isyrak yaitu 17 minit setelah masa syuruk Sekitar tujuh setengah dia lakukan salat isyarat dua rakaat maka dia mendapat ganjaran pahala seperti haji dan umrah sempurna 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 hadis sahih tanpa menyebut dan jihad fi sabilillah ustaz tak pernah jumpa adanya ganjaran jihad fi sabilillah bila melakukan itu Mungkin ibu-ibu di rumah bertanya-tanya, bagi kami macam mana Pak Ustaz yang tidak pergi ke masjid? Nah, setengah ulama fiqah kata, kaum ibu pun dapat. Tapi dengan syarat, salat berjamaah walaupun tidak di masjid. Sebab salat wanita di rumah adalah lebih afdal. Namun demikian tidak salah ikut suami ke masjid mereka juga dapat ganjaran. Itu sebabnya, karena dalam hadis tersebut ada disebut berjamaah, usahakan. Andai kata kita ada anak perempuan, atau kita ada anak laki-laki yang belum balil, tapi bagus bacaannya, tidak mengapa. Ibu menjadi makmum dari anak yang jadi imam salat subuh. Baru namanya salat berjamaah. Lalu berzikirlah. Berzikir, berzikir. Sambil menyediakan sarapan. Tak maaf apa. Yang mustahak. Bila syuruk salat dua rakaat. Wanita yang berbuat demikian juga layak mendapat ganjaran pahala seperti haji dan umrah sempurna, sempurna, sempurna. Mudah-mudahan apa yang Ustaz sampaikan pada pagi ini ada juga lah manfaatnya. Ingat, ayat 282 adalah ayat yang terpanjang dalam Al-Quran yang menyebut tentang mu'amalat. Ayat yang satu itu, 282 Al-Baqarah, ada 21 pengajaran. Sila lihat di dalam buku yang Ustaz tulis tafsir ayat-ayat iman jilid 1 ayat 282. Kita akhiri dengan doa dan tasbih kafarat. Alhamdulillah Rabbil Alamin Wa salatu wassalamu ala ashrafil amyai wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabbana zidina ilman nafi'ah Wa rizqan tayyibah Wa amalan mutakabbalah Ya Allah tambah-tambahkanlah kami untuk kami ilmu yang bermanfaat. Berilah kami rezeki yang halal. Baik lagi diberkati dan amal-amal yang diterima. Ya Allah sungguh banyak ilmu yang bermanfaat yang kami terima pada pagi ini. Walaupun hanya satu ayat ayat 282 Al-Baqarah tetapi di dalamnya terdapat 21 pengajaran. Oleh sebab itu, ya Allah berilah kami sifat istiqamah untuk terus menuntut ilmu. Lebih-lebih lagi ilmu yang dapat mendatangkan kebaikan dunia dan kebaikan di akhirat. Allahumma khatim lana biuhsinil khatimah. Wa la takhtim alina bi su'il khatimah. Rasulullah ala nabiyina Muhammad. وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله